Ӑҫта чупатӑр-ха? Мӗн ҫӗмӗрт? Пирӗн килес. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Ҫӑлтӑрчӑксем». Пирӗн корреспондентсем хатӗрленӗ хыпарсемпе сире паллаштарма хавас. Эсир хатӗр-и? Вырнаҫӑр! Дима, аса илтерер-ха куракансене, мӗншӗн пирӗн кӑларӑм «Ҫӑлтӑрчӑксем» ятлӑ пулнине. Мӗншӗн тесен эпир хальлӗхе пӗчӗк ҫӑлтӑрсем кӑна. Пысӑк ҫӑлтӑр пулатпӑр-ши? Вырӑссем калашле генерал пулма ӗмӗтленмен салтак япӑх салтак. Ӗмӗтленни лайӑх-ха, анчах та тӗллев тӳрех пурнӑҫланмасть ҫав вӑл. Паллах, пакун тулли ҫӑлтӑрлӑ салтак пулас тесен питӗ ҫирӗп, питӗ вӑйлӑ, питӗ хӑюллӑ пулмалла. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнче шӑпах ҫавӑн пек хастарсем пухӑнчӗҫ те. Кӑҫалхипе 4-мӗш хут иртнӗ кадетсемпе ҫамрӑк армеецсен слетӗнче 500 ытла ҫамрӑк пулчӗ. Стройпа утасси ачасемшӗн кулленхи ӗҫ. Кадетсем хӑйсен ӑсталӑхне кашни кунах туптаса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ пуласлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрма май парать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме вӗренеҫҫӗ. Кӑмӑл-туйӑм тӗлӗшӗнчен пуянланаҫҫӗ. Ку ачасенчен лайӑх салтаксем пуласси пачах та иккӗлентермест. Стой! Ли-у! Пӗрремӗш слетра пулнӑ Мускавра. Унта питӗ интереслӗ пулнӑ, питӗ килӗшрӗ. Юнарминче эпир поселок кашни хатӗрленетпӗр. Сборка-сборка автомата, магазина, строевая подготовка тухатпӑр, творчески вӗренетпӗр. Эпир тенӗ та пӗтӗм интереслӗ унта пирӗн. Пирӗн регионта кадетсен юхӑмне аталантарма кирлӗ пек мӗнпур майсем пур, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ. Республикӑра тӗрлӗ мероприяти тӑтӑшах йӗркеленет. Михаил Игнатьев чи лайӑх ҫамрӑк армеецсене тӗрлӗ конкурссенче мала тухнисене дипломсемпе тата ятарлӑ паллӑсемпе чысларӗ. Слета юрлакан пултарулӑх ушкӑнӗсемпе бокспа штанга йӑтакансен ӑсталӑх класӗсем илем кӳчӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Дима Русаков, Михаил Солин. Дима, асӑрхарӑн-и? Пулас солдатсен ретӗнче хӗрачасем те пурччӗ. Асӑрхамасӑр! Хӗрачасем вӗсем арҫын ачасенчен пӗрре те юласшӑн мар. Кирлӗ пулсан вутта та кӗрсе каяҫҫӗ. Чӑнах та, Шупашкарта ҫамрӑк ҫӑлавҫӑсен слечӗ иртрӗ. Пушар хуралҫисен ӑмӑртӑвне пирӗн корреспондент Арина Лебедева кайса курчӗ. Шупашкара республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен ушкӑн-ушкӑнпа шкулта аслӑ классенче вӗренекен ачасем ӑмӑртӑва килсе ҫитрӗҫ. Пысӑк уҫланкӑра мӗн кӑна пулса иртмерӗ. Эпӗ ӑмӑрту мӗнле пынине вӗҫне ҫитиччен тӗлӗнсе пӑхса тӑтӑм. Мӗнле маттур ачасем килсе ҫитнӗ кунта. Мӗн кӑна туса тӗлӗнтермерӗҫ вӗсем. Пӗрисем турник ҫинче туртӑнчӗҫ, теприсем пӗрремӗш пулӑшу пама васкарӗҫ. Хӑрушӑ пушара лекнӗ ҫынна туртса кӑларчӗҫ. Вӗсем чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑсем. Ҫынсене ҫӑлма йывӑр пулчӗ-и? Отне вӗренетпӗр, тренировкӑна ҫӳретпӗр тата пожарнӑй частьне ҫӳретпӗр. Халь эпир манекена анчах ҫӑлтӑмӑр. Чӑн-чӑн ҫынсене вара эпир ҫулӑмран туртса кӑларман хальччен. Ҫакна ачасене ОБЖ урокӗсенче тата кружокра вӗрентеҫҫӗ иккен. Хӑшӗ-пӗри ку ӑмӑртӑва кашни ҫулах хутшӑнать, кашни ҫул килет. Чылайӑшӗ хӑйсен малашне пурнӑҫне, хӑйсен пуласлӑхне ҫак ӗҫпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ман шутпа, ҫакӑн пек ӑмӑртусем питӗ кирлӗ. Эп хам пӗчӗккӗ пулнӑ чухне хамӑн шкулшӑн выступать тунӑ, Муркаш районӗнчи шкулшӑн. Паян мана вӑл малтан выступать тунӑ япаласем хальччен пулӑшса пыраҫҫӗ. Ку ӑмӑртӑва чи-чи маттуррисем тата спортпа туслисем хутшӑнаҫҫӗ. Акӑ ӑҫта ҫӑлавҫӑсем туптанаҫҫӗ иккен. Эс ӳссен ҫӑлавҫӑ пуласшӑн-им? Манӑн анне садикра воспитатель пулса ӗҫлет, атте вара строитель. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа. Пожарный енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн, ӳссен ҫӑлавҫӑ пуласшӑн. Эпӗ спортпа питӗ туслӑ, кашни ҫулах Зарница Орленок вӑййисене тухса ҫӳретӗп. Яланах малти вырӑна тухма тӑрӑшатпӑр эпир хамӑр командӑпа. Ӑмӑрту вӗҫленсен ачасене кӗтсе илекенсем уйра пӗҫернӗ тутлӑ пӑтӑпа тата курӑкран вӗретнӗ чейпе хӑналарӗҫ. Мана та ҫак тутлӑ пӑтта тутанса пӑхма май килчӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Арина Лебедева тата Валерий Резюков. Мӗн тери нумай ача килсе ҫитнӗ. Ялсенчен вӗсене шкул автобусӗсемпе турттарса килнӗ-ха ӗнтӗ. Чӑваш Енри шкул паркӗсене, паллах, тимӗрутсемпе пуянлатсах тӑраҫҫӗ. Шкулсене килекен пур автобуса та ГЛОНАСС тытӑмӗпе тата тахографсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫӗнӗ транспорт киввисене улӑштарать тата ҫӗнӗ маршрут уҫма май парать. Етӗрне Ҫӗрпӳ районӗсене виҫшер уҫӑ панӑ. Вӑрмар, Комсомольски, Канаш, Йӗпреҫ, Патӑрьел, Вӑрнар районӗсене икшер ҫӗнӗ шкул автобусӗ лекнӗ. Тепӗр сакӑр районпа Шупашкар хулине пӗрер ҫӗнӗ транспорт тивӗҫнӗ. Паян Чӑваш Енри шкулсенче, парксенче 374 автобус шутра тӑрать. Вӗсенчен 346-шӗ ачасене тӗп шкулсене вӗренме илсе ҫитереҫҫӗ. Транспорт пӗтӗмпе 670 ытла ҫулпа ҫӳрет. Кашни кун 12 000 ачана 1000 ытла ялтан илсе тухаҫҫӗ вӗсем. Шкул автобусӗсем ҫавӑн пекех ачасене спорт е культура уявӗсене тухса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Тикӗс-тикӗс ҫулпала пӗр автобус вӗҫтерет. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ҫула лайӑхрах асту. Эс мӗскер? Ара, ача садӗнче ҫакӑн пек юрлаттӑмӑрччӗ. Эсир юрламан-и Александр Кӑлканӑн автобус юррине? Кун пек юрӑсене Хунав ятлӑ фестивальте шӑрантармалла. Ӑна Чӑваш Енри вӗренӳ институчӗ йӗркелет. Манӑн пур кӑвак сухаллӑ, шурӑ ҫӳҫлӗ асатте. Пулма нихӑҫан салхуллӑ унпала пӗрле чухне. Асатте сӑвва калакан Лера Бородкина фестивале хутшӑнма Канаш хулинчен 13-мӗш ача пахчинчен ҫитнӗ. Хӗрача яланах сценӑна юратнӑ. Шупашкарта конкурс пулать тенине илтсен ача сачӗн воспитателӗ ӑна сӑвӑ вӗренме панӑ. Виҫӗрне иртсе карӗ ӗнтӗ пулӗ хатӗрленӗ чухне кашни сӑмахӗ кашни сӑмахне тӗрӗс каламалла вӗт-ха чӑвашла. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗртик йывӑрлӑхсем пулчӗҫ хатӗрленӗ чухне. Халӑх юмахӗсене вылякан пӗчӗк артистсем куракана чӑн-чӑн театрти пекех тыткӑнлама пултарчӗҫ. Нумайӑшӗ сцена ҫине пӗрремӗш хут тухрӗ пулсан та хӑйӗн сӑнарне пӗтӗм чунтан юратни сисӗнет. Вадим Баранов ылтӑн ҫӗлӗклӗ автан юмахри сӑмахсене пире тепре те каласа кӑтартрӗ. Сыв пулӑр тусӑмсем, сыв пулӑр тантӑшсем, вӑрман урлӑ, хир урлӑ, чӗчӗнка шыв урлӑ мачча килет кӑнать, мана савтана илсе каять тыткӑна. Илемлӗ чӑваш юрри, асамлӑ юмах тӗнчи тата янра сӑввӑм хыттӑнрах. Паянхи фестиваль-конкурсӑн номинацисем ҫапла пулчӗҫ. Пурӗ пӗрле 62 номер кӑтартрӗҫ ачасем. Тӗллевӗ унӑн питӗ пысӑк ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир ачасене мӗн пӗчӗкренех чӑваш чӗлхине юратма, чӑваш чӗлхипе интересленме вӗрентесшӗн. Ҫавӑнпа та паянхи уява пирӗн ачасен интересӗ пысӑк пулни, вӗрентекенсен интересӗ пысӑк пулни пире савӑнтарать. Тӑваттӑмӗш хут иртекен конкурс шайӗ питӗ пысӑк пулчӗ. Эппин, ача-пӑча юрри, сӑвви малашне те вӑйлӑрах янрас шанӑҫ пур. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Сидорова, Павел Иритков. Шупашкарта 12-мӗш кинофестиваль иртрӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Австралире, Данире, Польшӑра тата Раҫҫейре хатӗрленӗ фильмсене кӑтартрӗҫ. Ҫак кино уявне Ангелина Вовк, Александр Пашутин, Виктор Сухоруков паллӑ артистсем ҫитнӗ. Пурте пӗлекен Ералаш авторӗ Борис Грачевский те Шупашкара килнӗччӗ. Илемлӗ фильмсене куҫ курсан сӑнама аван, паллах, Дима. Суккӑр ачасене мӗнле йывӑр пуль. Театрсенче халӗ тифло куҫару анлӑ сарӑлса пырать. Сцена ҫинче мӗн пулса иртнине наушникра каласа параҫҫӗ. Анчах куҫаруҫӑн та вуламалли текста хӑйӗн ҫырма пултармалла. Шупашкарти Лев Толстой ячӗллӗ вулавӑшра республика шайӗнче куҫ курманнисем валли «Семицветик» конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта пӗрремӗш хут ачасем тупӑшрӗҫ. Подаренному компьютеру системный блок не заглядывают. Можно досрочно? Да. Дареному коню в зубы не смотрят. Молодец. Правильно, молодец. Куҫӗ пачах курман Диана Васильева теори пайӗнче хӑйне паракан кашни ыйтӑва ҫӑмӑллӑнах хуравларӗ. Пике массажист профессине алла илесшӗн. Компьютер кирлине палӑртать вӑл. Пикене хавхалантарма амӑшӗ те килнӗ. Ҫак конкурс пирки пире Николай Павлович Парахин пӗлтерчӗ. Эпир вара вӑл килӗшрӗмӗр. Эпир ун патне, Николай Павлович патне виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретпӗр вӗренме, компьютерпа вӗренме. Компьютерпа вӗренни пире малашлӑхне кирлӗ пулать тетпӗр. Компьютерпа ҫыхӑннӑ ваттисен сӑмахӗсем Windows, Word, интернет кашни пайра тупӑшӑва хутшӑнакан ултӑ ачан тӑхӑршар ыйтӑва шӗкӗлчемелле. Конкурсра хутшӑнакансем вӗсен компьютерпа усӑ курма пӗлмелле, ҫырма пӗлмелле вӗсен, Wordра текстсем набирать тума пӗлмелле, таблицӑсем йӗркелеме пӗлмелле. Интернетра тӗрлӗ ыйтусем шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та интернетпа усӑ курма пӗлмелле ӗнтӗ хальхи ачасен. 30 ҫеккунтра хурав памалла. Кашни тӗрӗс хурав пӗр балл. Тепӗр ӑмӑртуҫӑн ыйтӑвне хуравласан ҫур балл хушаҫҫӗ. Текст ҫине тӳрех хӑвӑрт куҫас тесен акӑлчан чӗлхипе «н», документра ҫӗнӗ страница уҫма Ctrl-Enter клавишӗсем пусмаллине ачасем аслисенчен те лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Диана Васильева теори пайӗнче маттуррисен йышӗнче пулчӗ. Анчах практикӑра арҫын ачасем вӑйлӑраххи курӑнчӗ. Михаил Григорьев, Евгений Юдин, Александр Голубев компьютерпа ӑста ӗҫлеме пӗлнине кӑтартса малти вырӑнсем йышӑнчӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Саша Федоров, Валерий Резиков. Куҫ курмасан юнашар ҫын пулнине мӗнле пӗлме пулать? Саспа. Сас пулмасан? Шӑршпа, йытӑсем пек. Вӗсем вӑрӑсене аякрах пулсан та ҫӑмӑл тупаҫҫӗ. Кӑна эпир те куртӑмӑр. Кун пирки сюжетра. Шупашкарти 27-мӗш ача садӗнче ӗҫлекенсем «Професси энциклопедийӗ» ятлӑ проекта пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫапла шкул ҫулне ҫитменнисем тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хуракан ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче шӑпӑрлансем кинологсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Жестом положить собаку. Пӗр чӗлхе тупсан кӑна кинолога чӑн-чӑн ӑста теме пулать. Сӑмах чӗнмесен те ал сулнипе е урӑх хусканупа хушу парсан та чӗрчунӑн пурпӗрех мӗн тумаллине тавҫӑрмалла. Кун валли, паллах, нумай хатӗрленмелле. Ачасене эпир кӑтартрӑмӑр пирӗн йытӑсен мӗн тума пӗлнине, мӗнле вӗсем шырама пӗлеҫҫӗ ҫынсене, тӑма, ларма. Вырӑна хӑйсен вырӑнне пӗлнине. Хӗсметре тӑракан йытӑсене тӑватӑ ушкӑна уйӑраҫҫӗ: ҫыравҫӑсем, хуралҫӑсем, наркотик е сирпӗнекен япала тупаканнисем. Ачасем патне хӑнана килнӗ кинологсен тӑватӑ ураллӑ юлташӗсем Стив тата Джой шӑпах усал имҫам шыраканнисем. Пытарнӑ япаласене ҫӑмӑллӑнах тупаҫҫӗ ӑслӑ йытӑсем. Мӗнле тетӗр-и, шӑршӑпа. Ҫумра ҫавӑн пек юлташ пулсан кирек ӑҫта та шанчӑклӑ. Ачасем питӗ кӗтрӗҫ вӗсене. Вӗсене курсан питӗ хӗпӗртерӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятисем ачасене хавхалантараҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ. Вӗсем йытӑсем ҫинчен нумай ӑс-тӑн пуҫтараҫҫӗ. Кӑсӑклӑ хаваслӑ тӗлпулу хыҫҫӑн ачасенчен нумайӑшӗ ҫӗршыв хӳтӗлекенӗ пулма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Анчах кун валли ӳсмелле те ӳсмелле. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова, Валерий Резюков. Пӗлекен ҫынна ҫул уҫӑ, ан ӳркен кӑна. Ӑслӑ ҫыншӑн тӗнче аслӑ, теҫҫӗ тата халӑхра. Вӗрентнӗ чух вӗренсе юл теҫҫӗ пире шкулта. Эп тӑрӑшсах вӗрентӗп-ха. 11-мӗш класрисемшӗн вара юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Ирех класра хӗвӗшӳ. Пӗрисем ҫӳҫ ҫивӗтлеҫҫӗ, теприсем пӗчӗк шӑнкӑравӗсене ҫакаҫҫӗ. Никам та ахаль лармасть. Пурте уява хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн тӑххӑрмӗш класс 15 ача пӗтерет, 11-мӗш класс 18 ача пӗтерет. Унтан те маттур ачасем вӗренеҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класра ҫара пилӗкпе пӗтерекенни вӑл Яруткина Софья. Вӑл маттур хӗрача. Шкул ятне ҫӳлле ҫӗклекенсем 11-мӗш класра нумай. Вӗсемшӗн ҫак кун пушшех хаклӑ. Пӑлхануллӑ та савӑнӑҫлӑ самантра ашшӗ-амӑшӗ те юнашарах. Пирӗн ачасем шкул пӗтереҫҫӗ. Ку ман вӑл виҫҫӗмӗш ача. Ҫавах та питӗ пӑлхануллӑ кун. Вӗсен пурнӑҫӗ малалла мӗнле пуласси хӑйсенчен килет. Ман пӗртен-пӗр ача. Паян вӑл шкултан вӗренсе тухса каять. Аслӑ ҫул ҫине. Питӗ чунра йывӑр. Вӗренӳре палӑрнӑ ачасене Хисеп хучӗсемпе, тав ҫырӑвӗсемпе чысласан пӗрремӗш класс ачисем сӑмах илчӗҫ. Чтобы мы могли гордиться, с вами довелось учиться. 11-мӗш класрисем шкулти юлашки вальса ташланине пурте тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Ҫак таранччен вӗсемшӗн 25 1012 хутчен шӑнкӑрав янранӑ. Паянхи юлашки пурин чунне те кулянтарчӗ. Эпӗ Санкт-Петербургри университета вӗренме кӗресшӗн. Манӑн пилот пулас килет. Ну, ман ӗмӗт архитектор пулас. Мӗншӗн тесен кашни ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче хӑйӗн хыҫҫӑн пулас поколенисем мӗн те пулин хӑварма пулать. Эпӗ юрист пуласшӑн, мӗншӗн тесен вӑл питӗ явап професси. Мӗншӗн тесен пӗр йӑнӑш ҫыннӑн пурнӑҫне теприн улӑштарма пултарать. Ҫӗньял Покровски шкулӗнче вӗрентекенсем ачасене шанаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнчен тухсан экзаменсене лайӑх тытса ҫак хӑмпӑсем пекех ҫӳлелле каясса ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова, Валерий Рюзюков. Ҫакӑнпа хальлӗхе вӗҫлетпӗр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн ҫамрӑк корреспонденчӗсем ҫитес кӑларӑм валли тата та интереслӗрех репортажсем хатӗрлеҫҫӗ. Республикӑра пулса иртекен тата кӑсӑклӑ пулӑмсем ҫинчен интереслӗ ачасем пирки пӗлтерӗпӗр. Туссем, тантӑшсем, сирӗн чаплӑ хыпар пулсан, систерӗр, эпир хаваспах сирӗн пата хӑнана килсе кайӑпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен!